Promotor Bob Arum di Top Rank a reservá Hotel Cosmopolitan na Las Vegas pa un programa di bokseo dia promé di mei. Top Rank tin e tradishon di pone un programa chikitu ku boksdónan prometedor un dia promer ku un programa grandi. Asina ta falta e boton pa pasa dor di e knoopsgat pa mira si tin pelea grandi dia dos di mei. I Aruba Lawn Tennis Bond tin torneo pa e hoben tenistanan entre dies i diesocho aña. Nos tin actualmente tres diferente torneo Gatorade ta sponsor. E ta cuminsamentu mañan cu e level doubles tournament. E ta na nivel. So e ta intermediate, beginner, intermediate y advanced. So no na edad pa na nivel. Pa kita e miedo di muchanan ta tin miedo pa ranking. Nos tin 27 pa 29 di maart. Nos tin abao 12 y 18 aña. Y 19, 17 ke tu 19 di april, abao 10 en 14 y inclui mini tennis. So tres diferente fin di semana con tennis di hubentud. Tur lo ta pa ranking? No, e ultimo dos ta pa ranking y mañan ta cuminsa e torneo pa pa level. So bo por hunga por ehempel cu un mucha di 12 aña cu un mucha di 16 aña si ta e mesun nivel. So no pa edad, pa pa nivel. Pa kita e miedo pa ranking. E ora bo sta midi e muchanan tambe con con nan nivel ta cu nan por drenta bisa den ranking otro biaha? Si, pero e sa di sema aña pasa con bo ranking ta den e nivel. E sa su ranking na edad, pero e sa su ranking tambe den nivel. Con lo bay hunga pa e muchanan ey e parti? Lo ta pro set, full set, con lo ta bay ta? Ok, laat mi say, laat mi say e level, e level tournament depende di cuanto inscripcion nos tin. Pero normalmente sa bo e den round robin pa cuminsa e ta dos sets y un tie break y na quarter semifinals en final e ta full tres set con tres tie break ya. E ora ta normal. E ta normal corecto ya. Pero bo ta premira si cu lo tin hopi inscripcion den e parti ey pa kita e miedo pa e muchanan a torneo? Si, el a gusta hunga na nivel pasobra ya e ranking si bo ta 12 aña bo ta bo no ta Bo no ta hunga tennis hopi aña, bo tin miedo pa hunga den bo edat pasobra tin mucha hende hunga di di hopi aña kaba. So, esei ta pa kita e miedo. Esei ta yuda hopi. E nos tin sinku torneo di nivel na nos kalender di ALTB di aña aki. Te men di trabou tin? Si, semper trabou. Pa muchanan semper tin trabou. Mainta tin tennis na Aruba Racket Club. Eh, nos no ta papia di futbol no. E knoopsgat, nan pasa e boton. E contract a wòrdu firmá, Mayweather a firma. Nos tin e contract kinan ku Mayweather i Pacquiao a firma pa e pelea riba 2 di mei. Meneer ta bisa, loke mundo tabata spera riba dje, a yega. Mayweather i Pacquiao dia 2 di mei 2015. Ta un done deal. El a, Mayweather ta bisa, mi a primintí e fanátikonan ku nos ta bai negoshá e pelea aki i nos a keda kla. Nos ta bai marka historia dia 2 di mei. No pèrdè pelea. Esaki ta e kontrat ku a wòrdu firmá, nan a pone akinan, e ta riba e parti e kontrat tambe nan a pone akinan ku ku el a el a firma e kontrat, e pone esei di e team Money Man, esei ta e team di Mayweather, asina ta. El a sali kinan. Nos tine kinan ke el a sali. Mi spera ke kambia dia dia, Ronnie. No, mi ta kere Mi ta esei kere. no ta un bon move, pasobra no ta bon publisidat pa awe ora mas, pero mi ta kere ku e El a ta bira e ta un sigur pelea un hopi, e ta bon hopi pelea. antisipá i ku ya, Si ta ta bai generá hopi hopi plaka. Ta mundo henter ta wara riba dje i tur dos kanal di televishon ta bai pasa e Sí. pelea. Ki awa bo tin bo choice na kua bo ta kumpr'el e ku tur I mi ta tur. spera si ku tin hopi klaridat riba refri ke eseinan pasobra e kos ei ta holi hopi straño hopi biaha kaba entre e pelea grandinan. Bo ta sinti di e home decision no? Bo sa. Dus mi ta spera ku di bèrdat pa e propio deporte no. Pa e deporte si. No no ku bo ta bisa ah no pasobra mi ta Pacquiao òf no mi ta Mayweather no. Pa e propio deporte bo mester hasié mas transparente posibel, ku ta duidelijk ken a gana, saka esei. No ku esun ku ta sali ku un por kana batí ku ta Sigur la den e pèrdè. pelea aki esaki ta bay konta Sí. hopi, komo ku tur hende ta Ai, ai, pendiente ai. i tur hende tin nan favorito. Sigur ku sí, Sí, oh. naturalmente, tur hende tin nan favorito i djaluna nos lo negoshá pa tin e derechonan pa trese pelea aki aki na Aruba. Pasobra ora ki ya e ta ei, sea ta HBO òf Showtime, ku pa ATV pa nos Televidentenan cu ta sperando riba e gran pelea aki sigur sigur. Ronnie, claro bo, nan invita bo pa bay cana dia ocho di maart, ha? Dia ocho di maart nan a invita mi Nan cana? invita bo pa bay cana. Jesus, ok, ki di ki ora? Atardi? Atardi, cinco ora y mei. Anto, anto ta cla. No, pero no ta hasié pa bida. Cadochi tambe nos tin cu manda un palabra di felicitacion pa Sigur. Tashaina Serous, kende cu ta haciendo un tremendo papel den locual ta trata e e Sí. Bowling. bowling. Den e- bowling. e Eh, Sí, un gano deporte di tremendo bowling. pa, pa su school di, di, di college que ta bayendo, un gano tremendo bowling. Y ta un di nos eh, top atleta tambe cu sigur su ga, lo bay den weganan Panamericano na Canada. Mene cu ta tirando eh, cu, cu, cu dames. Nos tin dos bon representante den e Weganan Panamericano na Canada. Asina mes, nos tin cu menciona cu el a caba di sali prome lugar of prome atleta den un un torneo ultimo SFA Jacks Invitational na Houston, cual cu el a sali prome den 121 atleta, un averahe di 239.17. Pues, casi, casi. Casi, casi. Hopi bon, hopi bon prestacion. Y awe, ta tin treat. Treat na granel. Na granel. Boso wak awe Franci tei, pasobra awe Franci a hasi aña. Happy birthday to you Franci, hopi mas aña di bida y salud y cu bo disfruta di bo dia awe. Y ta tin mas pasobra nos producer tambe di noticia Giovanni Muller tambe a cumpli aña, asina ta tin fiesta aki den awe. Asina ta pabien na boso tur y disfruta riba boso dia. Ashel ta hopi flor a bay rond no comprende awe no? Sí, ta tin. Ta tin partimento di flor awe rond no comprende. Aparent mi taba tende cu ta flor a bay bin tur caminda. No, pero ta tin delivery ta tin on. Delivery ta tin hopi trabao awe. Asina mes. Manera, pero ban bisa nos, nos ta edible fruits. Danki Cadochi.